Ali Bey yaklaşık olarak bir aydan beri horlama protezi kullanıyor. Geldiğinde çok büyük sıkıntıları vardı. Uyuyamıyordu. Uyumaktan da korkuyordu. Hemen kendisine soralım. Protezden önce durum nasıldı? Protezden sonra neler değişti? Protezden sonra çok rahatladım. Öncesinde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Öncesi gece 6-7 sefer uyanıyordum. Uykumu alamıyordum. Gündüz uyuyordum. O iş kalıyordu. Çok rahatladım bu şeyi aldıktan sonra. Neler değişti mesela? Kendinizi daha iyi hissediyor musunuz? Çok rahatladım. En azından uykularım şey yaptı. Ve hanım rahatladı. Horlamanız nasıl oldu? Horlama yok. Şu anda kesildi. Tamam. Horlama kesildi. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.